Per come la porta, le palle, le palle, le palle, le palle, le palle. Per come la porta, le palle, le palle, le palle, le palle, le palle, le palle, le palle. Per come la porta, le palle, le palle, le palle, le palle, le palle. Per come la porta, le palle, le palle, le palle, le palle. Per come la porta, le palle. Per come la porta, le palle, le palle, le palle, le palle, le palle. Grazie a tutti. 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 2 metri, 1.5 metri in loiter. Grazie a tutti.